Paranira wawu dateng. Manira saking Keling. Cek, cek, cek. Sapisanan raris, inggih dané sané jaga ngangganin Dalem Sidakarya. Parikrama malih bos-bos risampun usan, inggih dané jero mangku ngastawa bakti. Disampun ngamargiang prasikan, ngraris jaga ngayabang bakti upasaksi katur ring Ida Batara Sakti Puseh Bali Agung. Riwus raris ngaturang bakti, kalanturang jaga pamuspan. Disampun usan muspa. Inggih sampun. Kalantur sembah batang daging pamargi karya ring palinggih Ida Betara I Gusti Balangan. Prasida raris sarwi jagat nemu rahayu lan iratu pangemong Ida Betara sami ngamangguhin labda karya dirgayu lan dirgayusa. Kadi punika piranti kasayagayan. Anut pangenika. Angga pecalang, durus sampun nyilenang daging pamargi anut parikrama, malih bobos irika ring jaba. Runtuté Dalem Sidakarya. Kenawan Sate Istri ring Depok. Sekar sanganané si dumun nggih. Usan nika pangiring. Segah Agung. Malih bos sané napak Segah Agung, sané ngangganin Dalem Sidakarya, sekar sang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu. Pangaksamaning ulun sang manggalaning karya. Mogi tan keneng wiadi. Pakulun sang tamui wau dateng. Kasamaakena ulun atanya ri inganta. Saking ngendi paranira wau dateng? Om Swastiastu. Om Awighnamastu. Nawegang titiang ngojah kadi pawecanan sang adrue karya. Dewa-dewa sang wau rauh, titiang wantah sang manggalaning karya. Dumadak titiang tan saud atur. Titiang mataken ring dewa, sang wau rauh saking napi? Om Swastiastu. Om Awighnamastu. Om Singgih Sri Aji Manggalaning Yadnya. Manira saking Keling. Ah, inggih. Pinageng mamitang lugra titiang Singgih Ratu Batara Dalem. Purun titiang jagi pacang minartayang minakadi daging pawecanan Palungguh Iratu. Nah, dewa-dewa sang adue karya, aksamayang pisan. Titiang puniki mawiwit saking jagat Keling. Singgih sang tamui saking Keling. Tulus akena sih turi kadi kami mawarah. Sang apa swadasa nama ri inganika? Singgih dewa saking jagat Keling, saurin pitaken titiange, sira parab i dewane? Singgih manggalaning yadnya. Manira nuranatan anulian mangaran sira Dalem Sida Karya. Nah, dewa, dewa sang manggalaning karya, titiang puniki boya ja wenten tios mangaran Dalem Sidakarya. Nan tumusakena seta mawaraka. Apa kana swaraja karya marani kami. Ledang pisan I Déwa ngrauhin titiang, napi wénten karya nikain titiang? Singgih sang adrawayatnya. Mandira tinutus de sira Batara Hana mara tengahing samudra. Praya nyenuk karyan sira ing kéné marikanang parhyangan pura Dalem Tarukan, linggih Ida Batara Putra Balangan, ana maring jagat Banjar Tegal, Désa Pebalang. Nah, Déwa, Déwa Sang Adrawayatnya, titiang puniki kautus olih Ida Batara ring tengahing segara, utawi Ida Batara Baruna. Wénten ing raris titiang iriki jagi pacang nyenuk karyan I Déwané iriki ring parhyangan Pura Dalem Tarukan linggih Ida Batara Putra I Gusti Gedé Balangan. Yéki anu katon déning ulun. Wareng tumut sira enak warah akena sang apa swadasa namanira. Duaning cingakin titiang akéh nyarengin pamargan I Déwané. Sapa sira manten parab dané? Singgih Sang Adrawayatnya, yateki mangaran Sang Hyang Panca Maha Merta. Luirnia Merta Sanjiwani, maka niasan mertanira Batara Iswara. Luirnira niasanira watek ikanang kawisayaning manusa. Merta Kamanalu rakta warna mertan sira Batara Brahma. Maka niasa saluiring daginging segara. Merta Kundalini pita warnanira, mertanira Batara Mahadéwa. Maka niasa wateking palebungkah. Merta Pawitra kresna warna, mertan sira Batara Wisnu, maka niasa wateking palegantung. Panca Maha Merta manca warna, mertanira Batara Siwa. Maka niasa saluiring satua, dwipada, caturpada, muang malaku-laku dada. Nah, Déwa, Déwa Sang Adrawayatnya, puniki boya ja wénten tios mapesengan Panca Maha Merta, minakadinyané Merta Sanjiwani, Merta Kamandalu, Merta Kundalini, Merta Pawitra, muang katekening Panca Maha Merta. Muakana juga saji. Muang wong sajalu istri. Lan wewalen warah akna ring ulun. Wénten taler saji, asapunika taler wénten wong lanang istri, lan wénten sesolahan, lédang nikahin titiang. Singgih Sang Adruwe Yadnya. Ya tekihan wong sajalu istri. Maka niasan sira Sang Hyang Semara Jaya, Sang Hyang Semara Ratih. Yén iring dening watek Widyadara lan Widyadari. Duh Sang Manggalaning Karya, puniki wénten anak lanang lan istri, boya ja wénten tios. Wantah niasan Ida Sang Hyang Semara, muang Ida Batara Sang Hyang Ratih kairing raris olih wateking Widyadara Widyadari sami. Dahating suksma nekeng tuas. Ulun manyem brahma dateng sira Dalem Sidakarya. Mangke tulus akena sira magawe yadnya. Moga yadnya ulun sida hening kaabdi lan sida karya. Enak pua sira inganika umanjinga marikanang kayangan alungguh ta sira ring dalu. Titiang ngaturang suksma dahat, taler titiang ngaturang sembah pangubakti ring Paduka Betara Dalem Sidakarya. Titiang mayadnya sangkaning tulus, mugi riwastu sida hening trepti lan sida karya. Durus Palungguh Iratu ngranjing ring utamaning mandala, malinggih ring salu. Wong ayu werdi asawerdi, werdi pradnyan suka sriya dharma sentana werdi santuti sapta wardayam yatu miru setita dewa yawat gangga mahetali candrarka gana tawatan kuatem wijayam bawet. Om dirgayu astu tatastu swaha subamastu tatastu swaha. Sriyang bawantu sukham bawantu purnam bawantu ya namah swaha. Thank you. Mungkin nemen ada di kota mana? Sareng sami. Sané mangkin durus ring biang-biang sareng sami, pacang katuran boga samatra. Sirup siapa? Siapa namanya? Putu Nanta Prawirya. Apa namanya? Urusan ya. Wus punika wau Tirta Swamba Ida Ratu Pedanda Siwa. Durus ayabang bakti panyenukan. Inggih. Sing nyangka dadi pranda, bu, keduang. Udah, kayu dadi pranda istri. Nggih. Nyanan yén dadi pranda, tiang bung yo melali ke danau déwék. Tahu? Satu, dua. Satu, dua. Sekali lagi, satu, dua. Aku bareng sih. Gaya, gaya kiri, gaya kanan.